Таатта улууһун кырыы уонна кырдьаҕас, дириҥ историялаах уонна сайдар кэскиллээх Баайаҕа нэһилиэгэр 20 сыл баһылыгынан үлэлээбит Роман Романович Романов төрүт түөлбэтигэр айаннаан иһэбит. Бүгүн Роман Романович биһиги ортобутугар суоҕун иһин, кини оҥорбута-туппута бу нэһилиэккэ киирииттэн саҕаланар. Баайаҕа нэһилиэгин баһылыгынан 20 сыл эҥкилэ суох бэринилээхтик үлэлээбит Саха Республикатын муниципальнай сулууспатын туйгуна, мас тардыһыгар республика спордун маастара, Саха Республикатын олохтоох бэйэни салайыныы сайдыытыгар кылаатын иһин Иван Краф аатынан Саха Республикатын президенин попечитель уонна меценат бэлиэлэр, сүүрбэһис үйэ чулуу мадьынытаат хаһаайыннара, улахан дьиэ кэргэн аҕа баһылыга, тапталлаах эһэтэ Романов Роман Романович ыарахан ыарыыттан соһуччу олохтон туораабыта атырдьах ыйын түөрт күнүгэр номнуо биир сыла буолла. Роман Романович дойду курдук дойдулаах, аймах-билэ дьонноох, төрүт киһи төрүөҕэ, ытык киһи ыччата этэ. 1974 сыллаахха олунньу сэттэ күнүгэр Анна Игнатьевна Роман Афанасьевич Романовтар дьиэ кэргэттэригэр үһүс уолунан күн сирин көрбүтэ. Бу балаҕан омооно Роман Романович Романовы кытары наһаа ыкса сибээстээх. Бу кини эһэтин өтөҕө буолар. Игнатий Ильич кэргэнинээн Мария Хрисамповна Уордааховалыын алта оҕотун кытары сүрдээх үчүгэйдик ньир-бааччы ыал буолан олорбута. Бу балаҕантан Анна Игнатьевна олоҕун суолугар үктэммитэ. Биһиги ромаммыт аҕатын өттүнэн ылан көрөр буоллахха, Роман Афанасьевич Романов Мэҥэ Хаҥалас улууһуттан Мэлдьэхси Суолатыттан халын аймах Романовтартан төрүттээх. Кини 1979 сыллаахха Максимовтарга күтүөт буолан бу балаҕаҥҥа кэлбитэ, күтүөт буолан. Дьэ уонна ол сыл үрүн тунах ыһыах буолбутугар бу күтүөт уол Илии-атах оонньуутугар, сүүрүүгэ туох баар бары мүһэни барытын ылбытын туһунан бүгүҥҥээҥҥэ дылы уос номоҕор ахтыллар. Дьэ онон олоххо баҕаны, олоххо дьулууру, үрдүккэ кэрэҕэ тардыһыыны барытын бу Роман аҕатыттан, ийэтиттэн ылбыта наһаа элбэх дии саныыбын. Кинилэри буолла бастакы кылааска, оттон биһиги улууска тарбахха баттанар эр киһи учуутал Семен Прокопьевич Винокуров үөрэппитэ. Кини олоҕун бу начальнай кылаастары үөрэтиигэ анаабыта. Онон оҕолор кыра саастартан үрдээх актыыбынайдар этэ. Онтон бэһис кылааска тахсыыларыгар кинилэри Галина Иннокентьевна Неустроева ылбыта бэһис кылаастан. Дьэ ол онно пионерскай үлэ туох да үрдээх күүстээхтик барара. Бу кылаастар Саха сирин хорсун пионера Сима Сергеева аатынан ааттаммыттара. Уонна оттон бу пионерскай хаастарыгар үс төгүл уҥа флангаҕа турар пионерскай этэрээт аатын ылбыттара. Оттон сайын оҕолору көрбөккүн. Оҕо барыта үлэлиир. Эбэ диэн үлэ лааҕыра баара, эбэтэр пиэрмаҕа дуу бары үлэлииллэр. Ону туох баар оскуоланы ол Рома романа барытын ааспыта. Математикаҕа үчүгэй этэ, олох уонна туох физика интэриэһиргиир этэ эмиэ оччолорго эмиэ үчүгэй баҕа учууталлар үөрэтэннэр Анна Александровна диэн диэти ситомузыка оннук маннык тидиистэр эрэжиистэригин диэн курдук куруһуоктарга кыттаан онно бэйэтэ увлечение бөҕөтө этэ онно маннык оччолорго оҕолорго муода курдук кэлэр манна ким дьэ фотографиянан үлүһүйүү буолар дьэ бары онтон дьэ хоккей кэлэр эмиэ клюшка ылынаҕын туох ылынаҕын Наһаа кинигэ ааҕар этибит, билиҥҥи оҕолортон холоотоххо таһыччы буолла. Уонна өссө күрэхтэһэр этибит. Ким туох кинигэни аахпыта, хайаабытай диэн. Роман онно туох этэ олох. Кыра эрдэҕиттэн мэник киһи этэ. Оннук киһи оннук киһиттэн киһи тахсар эбит уонна. Оннук киһи дьону түмэр эбит, оннук киһи холобура Тэ уонна бэйэтэ өйдөөх, туохтаах буолан халайааччы быһыытынан дьону иһирдиир киһи буолар буоллаҕа дии. Иннинэн оҕолор батыһаллар, кэлин улахан дьон батыһар эмиэ буолан хааллахтара дии. Саамай сөбүлүү көрбүтүм кинини ити физкультура учууталын быһыытынан физкультура уонна спорт диэн туох уратылаахтарын адьас чуолкай өйдүүр киһи үлэһит кэлбитэ. Өр кэмҥэ итини буккуйан кэбиһэннэр физруктартан спортивнай көрдөрүүлэри оҕолортон үрдүкү спортивнай көрдөрүүлэри ирдиир кэмнэрэ баар буола сылдьыбыта. Онну утарсыбыт позициялаах киһи буоламмын бэккэ сөпкө толкуйдуур эбит диэбитим. Уонна кинини сөптүө Ытык ыалга спорт комитет бэрэссэдээтэлинэн ылаһатыы сылдьыбыттара. Ону мин ыытыахпын баҕарбат буоллаҕым дии. Бараары сылдьар үһүгүн дуу диэн хобус соруйан түөркэйдээн ыйытабын. Ээ суох, дьиэбин уоппун оҕобун уруубун быраан ханна барыахпыный диэбитэ. Ити олохтоохтук толкуйдуур халайааччы тахсыыһы диэн ол онтон ыла биллибит. Онтон 2 тыһыынча сылга кинини биһи оскуола директорынан талбыппыт. Дьэ ол онно кини олох аһаҕастык этиэххэ наада. Олох аныгылыы көрүүлээх, аныгылыы суоллаах-иистээх. Бастатан туран кини учууталлар профессиональнай таһымнара үрдүк буоларыгар, предметтэригэр компетентностара үрдүк буоларыгар, методическай таһымнара куруук үрдүү чочулла турарыгар наһаа элбэх үлэни ыыппыта. Холобура мин бу бары курдук көрдүүбүн. 1 сентября диэн оттон бүтүн союз диэххэ наада. Учууталларын хаһыатын главный редактора, философскай уонна педагогическай наука доктора Анатолий Маркович Цирульникова аҕалан манна силистээх, мутуктаах үлэни ыыппыта. Уонна онно бэйэбит духовнай лидербит Борис Федорович Неустроевы иитэр, ыччаты иитэр, үөрэтэр үлэҕэ философскай көрүктэрин оскуола иитэр, үөрэтэр үлэтигэр тиһэн киирин киллэриигэ наһаа элбэх хардыыны оҥорбута. Онтон 2003 сылтан дьэ нэһилиэк баһылыгын быһыытынан үлэлээн барбыта. Ол онтугутара эмиэ олох аҕыйах сыл ааһаатын кытта Роман Романовиһы олох дьиҥнээхтик барытын кини быһаарыаҕа маны, барытын кини кыайыаҕа, кини сүбэлиэҕэ-амалыаҕа диэн Роман Романович диэн дьиҥ истиҥник ытыктаан туран оҕо киһини утары көрөн туран сүбэ-ама эрэйэр киһибит буолбута. Олох ханнык эрэ 200 сылыгар ити дарбатыы буолбатах. Бу легендарнай баһылык этэ. Бу легендарнай дириэктэр этэ. Бу дьиҥнээх аныгы кэм эрчимнээх, тэтимнээх салайааччыта этэ. Оо, бу манна улахан да баһаардар туруталыы сылдьыбыттара. Улахан уулар да кэлбиттэрэ. Бөртөлүөттэн эрэ аһаан олорор кэмнэрдээх этибит. Биир бөртөлүөт кэлэн баран иккис бөртөлүөт кэлиэ дылы ол бородууктата тас гына бүтэн. Ол бүүс бүтүннүү Роман Романович сүүрүүтүнэн-көтүүтүнэн уонна кини доҕотторо бу холобура Семен Николаевич тыа хаһаайыстыбатыгар күүскэ турунан упсанан биһи нэһиликпит ити кэмҥэ өрө охсон ылбыта. Бу тэтиммитин сүтэрбэтэрбит диэн баҕалаахпын. Хибилигин туох да сымыйата суох биһиги улууска биллэр-көстөр суоллаах нэһилиэкпит. Ити барыта Роман Романович үтүөтэ, өҥөтө. Бары өттүнэн уопсайынан нэһилиэк оҕолорун, нэһилиэк ыччатын, нэһилиэк саастаах дьонун, кырдьаҕастарын хайдах эрэ барытын биир кэлим кини кыһамыра тиийэр этэ диэн этиэхпин наадалаах. Нэһилиэк кини суох буолбутугар наһаа хараастыбыта, наһаа аймаммыта, наһаа долгуйбута. Онуттан традиционно биһи баайаҕалар уһуннук үлэлиир баһылыга санабын сөптө. Кинини үлэлээбит баһылыктарбыт управляющийынан Иван Михайлович Сипсев, Егор Иннокентьевич Лукапсов, Николай Павлович Макаров, Никитин Михайлович Хатлаев оскуола директорынан бэрт уһуннук үлэлээн ааспыттара. Традиционно бу маннык уһуннук үлэлиир киһи кинини итэҕэйэн, иитэн, көмөлөһөн түмүктэри ылар нэһилиэкпит. Ол быһыытынан буоллаҕына бу Оруомна муниципальнай тэриллии бэйэни халайыныы сокуона киирбитигэр Роман Романович онно олох сөптөөх, бэлэмнээх уонна кини характерыгар ити кэм сөп түбэстэ. Бу биһиэхэ быраап бэрилиннэ, биһи үлэлиибит диэн дьэ харытын ньыппарынан туран бу үйбэттэн тахха устата үлэлээтэ. Ол кэмҥэ биһи социальнай объектарбыт бары эргэрэн, хаҥырдар кыһалҕа турбута, ону барытын кини мулааннаан, көтүрэн, барытын сирин-уотун тэҥнээн, ити баайаҕыбыт томторугар бэртээхэй үчүгэй кыыска оҥорон кэбистэ. Таас оскуола ылынныбыт, таас дьыссаат оҥордубут. Онуттан биһи уонна кини хаамай кыайыыта диэн бу баайаҕыттан төрүттээх дьону, эргэни, ыччаты барыбытын түмэ тардан кэбистэ. Итиирдик онон баайаҕа инники хайдар кэскилин Роман Иванович улаханнык түстээн барда. Онно биһи кыттыспыт уонна онно халыйсыбыт дьоллоохпут эбитэ. Биһиги армааммыт үрдээх уустук нэһилиэккэ. Биһи нэһилиэкпит бииринэн ыраах, иккиһинэн суолу иһэ ааспыт тоҕору мөлтөх буолан, наһаа кыһалҕалаах нэһилиэккэ олус эдэр эрдэҕиттэн, ис сүрэҕиттэн дьону түмэн, үрдээх далааһыннаахтык үлэлээбитэ. Арман Романович хаһан даҕаны бу үлэлээтим оҥордум диэн үрдүк трибунаттан тыл этэн кини бу үлэтин хамнаһын биллэрэ сатаабатаҕа. Ол курдук сылдьан кини үгүһү элбэҕи оҥорбута, барыта суолталаах, барыта дириҥ, барыта үйэлээх. Уосанан кини бэйэтин аһа маннык судургу, онну маннык киириитэ кыынньыланнааһын, хаптаннааһын диэн суох. Барыта да или нет. Соругун сразу этэр, онно ону толорорго дьулуһар олох. Эһээхэй оҕотуттан саҕалаан кыдьаҕаһыгар тиийэ барытыгар болҕомто уурар алайааччы этэ диэн ыһыналыыбыт. Олох ис сүрэҕиттэн үлэлээбит оҕо. Үйэҕэ биирдэ кэлэн барда дии саныыбын. Төрөөбүт дойдутугар олус бэриниилээх, дьиҥнээх патриот этэ. Бу төрөөбүт дойдутуттан харыс сири хамнаабакка, оннооҕор бу сынньалаҥ кэмигэр кини байаҕатыттан ханна да атын сиргэ барбатаҕа. Ол курдук кини бэриниилээхтик бу олоҕун барытын байаҕатыгар анаата. Ол курдук үгүс социальнай суолталаах объектар тутуллан үлэҕэ киирбиттэрэ. Олортон кылгастык сүрүннэрин этэр эбит буоллахха, 2013 сылтан олохтоох бюджеттан сылын аайы 4-5 сыл устата программа нөҥүө биирдии мөлүйүөнү угаммыт. Биһиги бу ититэр ситими тардыыга күстээх үлэни ыыппыппыт. Оччолорго оттон нэһилиэктэргэ благоустройство үлэтэ күүскэ ыытыллар кэмэ этэ. Нэһилиэктэр бары сквер, фонтан туталлар этэ. Аны Роман Романович үрдээх практичнайдык уонна сөптөөхтүк дьаһаммыт эбит дии саныыбын. Этэр этэ. Сквери, фонтаны кэнники дьон олоҕо тупсубутун кэннэ тутуохпут, оҥоруохпут диэн. Ол сыта саамай сөптөөх быһаарыныы эбит. Дьон ылаастык, тупсаҕай дьиэҕэ олордуннар диэн оттон үлэни-хамнаһы тэрийдэҕэ дии. Баайаҕалар түмсүүлээхпитин биллэбит. Онтукпутун салгыы тутан дөссө күүскэ түмсэн иннин диэки баран истэхпитинэ тобу суолбут, куула түөлбэҕэ хочуолунайбыт уонна балыыһабыт тутуута кыайтарыйаанын. Наар бу маны манна оҥорбут киһи маны бу туохха хочуолбуту ханан тутабыт диэн дьиэлэрбитин ханан туруортуубут диэн дьэ биир кэм кэпсэтэн тахсабыт. Былааммыт элбэх. Ол былааҥҥа бу Ньукулай Дьөгүөрэп диэн дьэ адьас улахан атаспыт доҕорбут үһүө буола түһэбит. Дьэ ол биһиги манна күө-дьаа кэпсээн бөҕө буолабыт. Дьэ ити кэпсээннэр барыта сыл аҥарынан хайа-хахха чуолкайданан, тутуллан уже олоххо киирэн эрэр буолар. Хаамай биһи сүрүн хамсатааччыбыт Арамаан истэр, хаҥырбат. Дэтэлиир. Онтон кэпсэтии бүтүүтүн саҕана чэ, хөп булуо, хөп, хөпкө толкуйдаабыккыт диэн биэрэр. Бүттэ. Ээх диэбит буолуо ол аата кини барыта хайаан даҕаны туолуохтаах диэн өйдөбүл биһиэхэ бу баайаҕа ол олохсуйан хаалбыта. Оччолорго ровно Алдан ыһыаҕа буолаары турар этэ, Олоҥхо ыһыаҕа. Ол онно бу бараа дьоммут да идея киирэн бу уойбут Ньукулай байыгын баар этэ. Ол буоламмыт дьэ бараммыт ханаабытын угаммыт биир тылга киирэммит Армаа Романовиһы көрсөммүт туох эрэ поддержкалыахха наада эбит диэн ханааттан кэлэммит Баайаҕа кэлбиппит. Баайаҕа кэлэн бараммыт биһиэхэ сир наада уонна дьону хамсатаммыт сүрүн үлэлэрин спонсордааммыт тиктэрэммит ураһан оҥоруохпутун баҕарабыт диэтибит. Онно сразу олох үөрүүнэн илиитинэн өрө көтөҕөн да дьоннору мунньа охсон, маастардары мунньа охсон, биһиэхэ күүс-көмө, оттон морально даҕаны Бары-бары өттүнэн бу сирбитин даҕаны бу туран биэрбитигэр биһиэхэ күүс-көмө буоллаҕа дии. Онтон биһи тирэх ыланаммыт дьэ бу оҕолор аһын тутарбытын хаҕалыырбытыгар дьэ Роман Романович уу барытыгар да сүүрэн-көтөн. Ол онтон дьэ бу музейбыт да хаҕаламмыта бу атын тутула бу барыта хаҕаланан вплоть бу детсадка тиийэ барыта үлэлээн бүтэн Роман Романович өҥөтө наһаа элбэх буоллаҕа дии. Оннуттан олох ис сүрэҕиттэн бу ыалдьара бу долгуйара наһаа биллэр этэ. Чэ Роман Романович саха былыргытын, билиҥҥитин эрэ буолбата инникитин түстүүр бу музей тэриллэригэр Мандар Уус саха олоҕун кэлим түмэлэ диэн олох ураты оруоллаах. Былааммыт наһаа элбэх. Иннэ аллара уустар тэлгэһэлэрэ диэн оҥорон эрэбит. Ити Роман дьулуспут дьулуута баҕата диэххэ наада. Тоҕо диэтэххэ, андас кини ол былыргы уустар олохторун дьаахтан эрэ көрдөрө буолбакка эрэ көрөөччү дьон кэлэн анньанар тохтуур өрүү дьиҥин килээмпин дуу, киэмпин дуу диир этэ. Кини үлэтэ хамнаһа барыта оннук инникилээх, кэскиллээх гына дьаһанар этэ. Мандарус айылгы айымньы дьиэтэ буоллаҕына тутуллубута 2011 сылга. Бу үтүө дьыаланан тутуллубут дьиэ. Онно биһиги баһылыкпыт Роман Романович Романов иилээн туруорсан, кини иилээн-саҕалаан туттарбыт дьиэтэ буолар. Манна булана биһиги Борис Федорович үлэлээтин, дьону көрүстүн, биһиги эдэр ыччаттарбытыгар, оҕолорбутугар өбүгэбит төрүт үгэстэригэр үөрэттиннэр диэн тутуллубут дьиэ буолар. Бу 13 сыл үлэлээн кэллибит. Ол тухары биһиэхэ элбэх оҕолор, улахан дьоннор үөрэнэн аастылар. Онтон биһиги бу дьиэ иһинэн саамай улахан проекпыт Моҕол ураһа буолар. Уонна Уус түмэлин тутуллуута буолар. Бу 13 сыл иһигэр сүҥкэннээх элбэх үлэ барбыт эбит. Ону таһынан биһиэхэ элбэх лааҕырдар үлэлииллэр бу иһинэн. Биһиэхэ буллаҕына Мандар кыһата лааҕыр, Төрүт дорҕоон, Айыы кыһата школа, Чирээйэптэр 12 школа куораттааҕы уонна республиканский лицей интернат оҕолоро Борис Петровичка кэлэн, уһуйуллан, көрсүһэн, үөрэнэн бараллар. Мин Роман Романовыһы бу нэһилиэк социально-экономическай өттүн буолбакка, духовнай өттүн эмиэ тэҥҥэ көрөн, болҕомтоҕо ылан, халайан хайыннаран кэлбит халайааччы быһыттан сыаналыыбын. 2006 сылга нэһилиэктэр библиотекаларын барытын нэһилиэк дьаһалтатыгар туттарбыттара. Көрүүтүгэр истиитигэр да. Онтон ла дьэ биһи Роман Романовичтыын бииргэ үлэлээммит. 2010 сыллаахха Роман Романович бу республикаҕа биир бастакынан биһиги нэһилиэкпит библиотеката модельнай статус ыларыгар улахан күүстээх үлэни материальнай техническэй базатын бөҕөргөтөн бу биһиги Тааттаҕа бастакы модельнай библиотека буолбуппут. Проекпын барытын өйүүр этэ. Холобура биһиги 2007 сыллаахха Баайаҕа литература күлүмэ литературнай түмсүүтүн бастакы хомуурунньугун, олохтоох автордарбыт кинигэлэрин, ветеран хоһоонньуттарбыт кинигэлэрин, олохтон эрдэ туораабыт Айылгы диэн поэппытыгар ыытар конкурспутун, итини барытын кини өйөөн үп-харчы көрөн иһэр. Онно этиэхпин баҕарабын, бу Роман Романович республикаҕа нэһилиэк баһылыктарыттан аан бастакынан Иван Краб аатынан республика библиотечнай дьыалата сайдыытыгар үтүөлэрин иһин Саха Республикатын президенин бириэмийэтин ылбыта. Попечитель и меценат. Биһи Романын оҕо эрдэхпиттэн билсэр этибит. Биир эт саастыыбыт. Манна 99 сыллаахха Манчаарыга иккис Манчаарытын кыайарыгар мин хаҥа бастакы Манчаарыга кытта сылдьар этим. Онтон Рома сүүрбэһис үйэ бастыҥ мадьыналарын аатын сүкпүтэ. Онно республикаттан уон эрэ киһи баар буолаайы. Онон даҕаны даҕатан эттэххэ биир чулуу, кырдьык чулуу көрдөрүүлээх мадьыны буолар сүүрбэһис үйэҕэ. Ол курдук кини республика чемпионатын иккитэ кыайбыта, онно иккитэ Манчаарыны кыайбыта. Оннуттан сөбүлээн туттар ньымата приема диэн эттэххэ, кини стойка диэн приему сөбүлээн оҥорор этэ. Кыра ыйааһын буолан смена лидеров түгэни уларыйар этэ. Онно кини холобура ол икки Манчаарыны кыайыа дылы лидериттэн түспэтэх киһи. Ол этэр кинини. Кырайааһыҥҥа оннук ыарахан. Кэнники бүтэн да баран ветераннарга эмиэ киирсэ сылдьыбыта, республика миэстэлэһэ сылдьыбыта. Ол да сылдьан манна улуус федерациятыгар чилиэн быһыытынан баар этэ. Үрдээҕин ыалдьар этэ биһи хамаандабыт туруктаах буоларыгар, кыайыылаах буоларыгар этинэн-хаанынан Антал баайаҕыттан олорон массыына булан биэрэр этэ. Мин ити үөрэхпин бүтэрэн манна кэлэн үлэлиирбэр Романыттан олох өҥөтө улахан, кини олох үлэлэһэбит диэн манна хамаанда бэйэбиттэринэммит күүскэ үлэлээбиппит. Ол курдук энтузиазм биир тренер Анатолий Герасимович күүскэ үлэлэспитэ. Ону спортка ити элбэх ситиһиилээхпит. Билигин даҕаны көстөллөр диэн, ол курдук Жирков Константин бу эмиэ Манчаары кыайыылааҕы Горнайга. Онтон элбэх эмиэ турнирдар кыайыылаахтара. Уонна ити эпипи курдук бу Орлова Туйаара. Мин даҕаны маастарбын ыларбар эмиэ кини өҥөлөөх диэн. Үөрэхпин бүтэрэн баран манна үлэлии сылдьаммын холобура маастарбын ылбытым. Именно Романы кытта кини хамаандатыгар үлэлии сылдьаммыт. Аха, онно билиҥҥи оҕолортон Орлов Артур, Жирков Костя, инни курдук холобура маастардар таҕыстылар. Аха. Оннуттан оҕолорго этиһи тохтот элбэх үтүмэн буоллаҕа Аҕыйах сыллааҕыта улууска биир загабыта быйта баар буолуохтаах диэн буолара. Кини буоллаҕынаттан баайаҕалар наһаа түмсүүлээх дьоннортон барыбыт туһугар, баайаҕабыт туһугар диэн девизтээх сүрдээх күүскэ туруорсаннар заготовительнай функциялаах бэйэбит баайас диэн тэрилтэни тэринэбит диэн ити тэрилтэ тэриллэн билигин республика биир тарбахха баттанар биһи улууспут баар суол биир улахан тыа хаһаайыстыбатын кооператива буолла. Иккиһинэн, Роман Романов эмиэ сүбэлэһэннэр туруорсуутунан БАТ диэн булчуттар обществоларын кооперативтэрин тэрийэн билигин баайаҕалар ханна да сүүрбэккэлэр лицензияны бэйэлэрин иһигэр бэйэлэриттэн ыла олороллор. Бу нэһилиэнньэ улахан булчуттарга чуолаан олох улахан көмө буолар диэн Тамил Романы Боҕандас халаяччыра буолбакка дьиэ кэргэн аҕа баһылыгын быһыытынан эмиэ үрдээх үчүгэйдик билэбин уонна холобур оҥостобун. Ол курдук биһи не храните меня без Ивана Линкина уһулуутугар байаҕа Моҕол уруһа барар дьыппыт. Ону киниэхэ дьиэтигэр ыалдьыттаан дьиэ хаһаайката Изабелла Гаврильевна дьиэтигэр күндү ыалдьыт буолан сандалы таттаран үрдээх сүрдүк ыалдьыт быһыытынан дьыбытым. Онно дьэ үүнээйилэрэ диэн сахалыы сиэри туму тутуһан олорор ыаллар этэ. Бу саха ыалыгар холобур эталон этэ. Онно таһама главное кини кыдьыгы ирэгэ тэрилиэххэ наада. Онно баһылыктар аҕыйахтар этэ. Холобура туом итэҕэс быһаас баа буола куттамакка ханна тикиэҕэ тохтообакка наар балтаччы ирэгэ этэр этэ. Дэ үлэһит киһи хомуйуох иһиндээх энде барахтаата биһикинитин бу баһылык быыбарыгар бары өйөммүт бу баһылыкка тут диэммит сүүс бырыһыан өйөөн турубуппут. Онон эти прамис киһин кыайан баран дина хокка аһыттаат эмиэ анаабар дьэ сирдик баһылыкта диэн анаабытым гадени болан харата да сүдэ үлэһит киһи тура тура курук табаарыам этэ курум яхиддена хаан да биирдэ күн көтүппэккэ кэллэ да хайаан да илдьэн кэпсэтэн уойан диэбитинэн киирэн кэлээччи такие билиги хуохтуу хайдар кини курдук дьоннор киирэн кэлиэхтэ кэтэһээныгын да кини суолун уола Дьэ хаалаата диэхнэбин Александр Романов Румнааҕатын курдук хааман сибэр иннигэ көрдөөх это көрдөх курубут кини курдук хааман симэн буччуннайда боччуннайдар киһи онон кини оҥорон көдьүө тылын сменаабыт толору диэхнэбин Дьон тыа сиригэр олорор усулуобуйатын тупсарыы. Дьон тыа сиригэр үлэлиир усулуобуйатын, дохуотун аахсар усулуобуйатын тупсарыы. Дьон сирдээх буолуутун уонна үйэ-саас тухары бу мин гиттэн оҕобор оҕобуттан сиэммэр тиийэр диэн өйдөбүлү биэрбит баһылыгынан дьиҥ чахчы сирдээҕи олоҕун табатык тайанан үлэлээбит баһылыгынан Роман Романовы олох хорсуннук, бэргэнник, бигэтик ааттыыр кыахтаахпын диэн. Тумус туттар ытыктыыр салайааччыбыт Роман Романович Таатта дьонун-сэргэтин, республика общественноһын өйүгэр-санаатыгар чаҕылхай кыайыылардаах спортсмен, биир бигэ тыллаах, туруорсубутун туруулаһан ситиһэр, норуоту уонна былааһы ситимниир үрдүк таһымнаах салайааччы, иллээх дьиэ кэргэн тапталлаах аҕата, эһэтэ, бар дьонун суон дурда халыҥ хахха буолан көмүскүүр төлөннөөх патриот, саха омук төрүт дьарыгын, сүөһү, сылгы иитиитин, иис-уус идэтин, булду өрө тутар үлэһит дьонноох түөлбэ дьоһун аҕа баһылыгын быһыытынан хаалыаҕа.